Накид под провод, байк, велосипед, радио, радио, роллблейд, ролик, компьютер гейм, компьютер ойындары, трейн, поезд, тойс, ойыншық, олд ескі, нью жаңа, клоуди бұлтты, слоу ақырын, фаст тез, уйнер жеңімпаз, прайс сыйлық, лег аяқ, арм қол, хед бас, хейер шаш, хейер сейт заколка, баттерфлай көбелек, баттерфлай көбелек, циркус театр, фит табан, ие құлақ, Nose, moron, oi, mouse, mouse, ауыз, nose, moron, body, дене, wing, қанат. Nose, moron, mouse, ауыз.